Meusidroe ureuëng syik lôn hana meukalon watée nyan. Walaupun kon maté jitimbak bri, tapi geutanyoe nyan ban ka jiburu, sehingga malhée ureuëng syik lôn, aduen, hana meuteumeung cit calon meusidroe pih. Oh Allah. Jadi nyan mandum ka teuseurah keu bak Allah. Geutanyoe hana taweueh-weueh dah nyan. Ha, jadi sesuai dengan indatu-indatu, lagée nyan mandum. Ha, hana meurasa rugoe pih. Maka untuk hana peuteumong ureuëng syik pih. Ha, apa aduen adoe apa anu. Ha. Jadi, ka awai that ureuëng laén-laén lom, sampoe lôn luwah, lôn keudroe lôn. Lôn sampoe 90 jiburu habéh nyoe di Aceh. Sabab jiburu masa nyan hana saban isun 2001, 2002, 2003. Masa nyan ipiléh bak masyarakat. Thon 2001, 2003, tanyoe maju, tanyoe lam geuti masyarakat geusom teuh. Masa nyan hana jeuet. Di masyarakat jikrah mandum, jialét keu GAM, panyang na GAM. Malah jipoh GAM lang-lang blang itu, lang blang ngon cangkôi poh. Nyan ban ka jikuasai lé militer TNI masa nyan untuk dihanguskan GAM. Jadi, alhamdulillah, GAM nyoe taeu riwayat udeb GAM. Memang beutôi-beutôi that ka. Tapi hana pabéh, hana idin abéh han. Tapi ka abéh tu puluh ribée tentara Republik Indonesia ikirém keunoe. Dan tentara laôt, ateueh, kan jumlah bacut. Tapi peue keu daripada nyan, geutanyoe mantong jih ulama. Sehingga lôn ureuëng nyang peunah kheun, nyang merasai langsung. Yo, 98, yo, 88, ka lôn woe di Tripoli, Libya. Langsung lam seueh prang. Ha, hana piôh meusiangén pih. Hana piôh-piôh Malaya, Singapura, hana itu. Langsung keunoe lam nanggroe. Jadi, nyang teupeugah uroe nyoe, geutanyoe daripada bansa Aceh dan aneuëk ureuëng Aceh, aneuëk syuhada Aceh leubeh-leubeh lom, tanggong jaweueb tanyoe na. Nyoe keuh nyang payah tareunungkan sabe, nyang payah taingat sabe, supaya tanyoe han sisat. Nyan ban. Jadi, geutanyoe nyang tanggong amanah sibagoe penerus nyoe beda. Ha, beda ngon awai. Kadang-kadang leubeh tantangan jinoe. Ha, jadi nyoe hati-hati that. Nyoe lôn peugah bak gata, hati-hati that. Bèk sampai teupeungaruh ngon péng, ngon keukayaan, ngon inong. Inong pih nyan salah bahan untuk ipeungaruh. Ipeungaruh keuimanan geutanyoe. Meunyoe teupeungaruh ka reuloh laju. Nyan geutanyoe peugah Teungku Chik ma di Tiro, 16 thon, muda lagèe nyan. Groh that mantong. Geumat kuasa teungku. Jadi rayu lé Beulanda, ka treun hai aneuk keunoe, hai aneuk muda. Ka treun.